リンタンベーキングに来てます。なんとさ、10年ぶりだよ。やばくない？ 10 年ぶりに来ました。ちょっと友達が東京でここのパンケーキ食べて、久しぶりに食べたいと思ったので来てます。それでは行ってきます。今日はセントパトリックデーです。ちょっとだけ緑ではかな。配りすぎた。2人とも同じぐらい残してる。もういつものあるあるです。やっぱりシェアにすればよかったっていう今日も公開です。You were my best friend. Didn't care about the rules, good on the weekends. I'll be in fools, drifting to deep space. So brave and so stupid, just like the movies. I was gonna stay in the fight with you, just thinking we would do this until we couldn't do it. Each and every high, every night with you. You and me so clueless. やばいね。2匹が揃う。かわいい。パンケーキ結局4分の1食べれなかった。でもさ、アメリカはさ、こうやって持って帰ることができるので、明日の朝とかに回せるから嬉しいよね。そういうわけで皆さん、ではまた明日。バイバーイ。